Kondisi portal. Posisi lagi antrian. Sekarang mati itu kenapa, Pak? Palingnya itu blower itu. Iya. Kalau hidup terus malah rusak. Apa? Di 35 gitu. Kalau kita bikin di 50 nanti ada yang kalah nanti karena memang maksimalnya 50. Nanti sampai mana nih Tuan? Nanti masih lah. Apa ya? Abang kemudian terus enggak kan? Mananya? Aku berhentikan nanti ada mana? Berhenti kan? Ya, cabut. Sekarang nanti aku cabut. Abang tunggu. Sampai selesai nih. Oh, abang mau pindah? Apa ya pergi aja? Udah. Ya ini ada warung nih, soalnya dekat gak enak. Wak. Kalau ada warung aku nggak mau nawarin juga nih. Aman. Jadi enak. Sering-sering pun nggak apa-apa. Ada bang. Abang nggak pindah? Nggak pindah ini warung ada abang nih. Kasih nama anggotanya nanti. Oh, kalau anggota kita kebun-kebun ini. Makan manusia tuh nih. Emang habis berapa? Ya, habis 8 kemarin di Jepang.
kayak air itu bang. Kayak korek api bang. Ada liquidnya kan? Oh, Isi brandnya kayak gitu. ini gas. Kalau pakai LPG dan sama. Bisa. Tapi kalau bocor mati orangnya. Bisa dingin dulu ya. Tapi dinginnya langsung ke alam yang berbeda ya. Dinginnya langsung ke alam yang berbeda. Kalau bocor kan bau. Udah lewat 50 bang. Ya, kalau mati, main. Ya kalau bisa sampai habis. Jangan. Ya. Sampai habis nanti abang ya habiskan mobil. Kalau ada dua yang namanya Hendrik ini nih. Servis penambahan freon di KBU. Kita matikan dulu. Kita matikan dulu biar kita. Bentar ya. Ujungnya harus pulang. Barang itu loh susah dapatnya. Ya kan abang ikutan ninjanya. Gimana kita tes dulu? Di Bayung pun ada. Udah selesai. Aku matikan mobil. Ini kalau bocor nih kalau video langsung 30 apa akan 3 langsung. Yuk, kita lanjut perjalanan. Ini posisinya masih portal.